di rohangki. Ai boasa baen ho songon i pambahenanmu tu ahu, tu rohangki, laho mangkaholongi ho, mandao ho sian ahu. Hape holan pir do ito holong ni roha i tu ahu, tarhirim rohangki di bagabaga ni Tuhan, ai ndang tarpillit ahu. Amang angkat itu, nah. Amang angkat itu. Ai, betul. Hape au, molo lam minum lam tarik do suara tu. Molo lam minum lam itu. Lam mojang. Au lam minum lam mate do. Lam rarap sih dia. Lam mate lam rarap. Jaga ni dia mate langsung. Mate so, kalau dia lompat. Kau tema, asal saya lebih naik deh. Iya dong. Ai na so buru do au na marsian. Molo so buru au na saborta. Iya, so buru. Tapi dulu, masih so buru. Ai bang lemo minum. Deng dulu deh. Iya. Aro. Secangkir kopi. Oh. Au ma. Kopi cangkir. Ale. Lah. Ya, wi ro be gunung sia. Ini teh i. Sia? Mau mati. Gimana sih, Milan? Si Otang. Si Otang. Oh, si Otang ini. Ulos sela. Godang dongan na mangan porkom. Ala nga biasa i do lae marbahasa Sunda, marlagu Sunda. Anon molo marlagu Sunda, orang itu sa nga tapapara kan? Masa na dia. Tu mau lalu hana yang bikin. Hah? Marani ma. Istirahat. Au na mangido. Sungkun-sungkun do rohangki. Aha pe tong marsada, boru martolu pulang. Molo ndang partolu. Ui, lok marsidi. Ima juga. Sungkun-sungkun do rohangki. Molo ingkon sirang mati. Olo, laho ma na referen ni. Pola ndang tolap, tak tolap. Pangidoan ni ini ada ma ya, Mas Rumondang. Ayo, saudara, ya, Mas Rumondang ini. Iya, iya. Manandang Mas Rumondang kena. Holan i tak referen. Molo ingkon sirang ma ito. Pas terus songon i. Berarti beda do hita, Pak. Molo au manandangi Berni Jabu, lagu Kola Sada. Ah, lagu. La, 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 la. Aku cara bebel. Iya, motor mana ya? Ah, iya. Berarti lagu dia. Asa buat hoda. Lagu dia. Ni jabuan boru Sinaga ni boru hoda. Mulai hami. Le. Olo, dak iumpe. Dang. Dak, salah, salah, le. Molo di boru aha do inna, boru Hotang di jabu. Alai molo didok lae do i hami. Ala, tubu ni boru Hotang do lae. Olo. Jadi didok boru Hotang. Ni alak ni lae boru Hotang do i hami. Molo didok lae do i omu boru Hotang i. Dang ni boru Hotang do ningku. Iya, salah de. Molo adong na mangalap maen. Ai, au si do tali, no. Mangana sanggup ma do uda. Olo. Ale, santabi. Ale, kena yang uda? Santabi lah. Molo bere nami do na rata-rata. Termasuk santabi lah, bere nami do na. Ini? Masuk di bere nami. Jadi? Di bere nami. Ada tubu ni. Tubu ni boru Hotang do. Olo. Jadi? Bere nami do tong. Oh, si Hotang lah, kena teh. Iya. Ah, masuk itu. Mana pekarsu? Dah. Molo hami na boru aha pe i alak bere i, tong do i boru nami. Ige itu lah. Olo. Mana pekarsu kata ini. Tapi boru. Simatuaku boru Hotang, omakku boru Hotang kan. Na hualap pe tong boru Hotang dia ubani. Alai, alai, bae. Dia lain. Sial, nak. Kadang. Iya, deh. Suka ngilang mati. Jalo ma inang nang helakku nani. Poster. Poster aja. Poster. Poster si orang. Sekitar mana? Dikit. Mati. Ulos. Oke. Ulos sela nen. Dang ini. Nah, bui, tangan di atas. Astaga, jo, lek ni Singapura na, lek kote stok kena deh. Lek ni Singapura. Oh, lek tong. Orang pilih saya, aku ya, kan, saya kok tong. Sisera ke umur teh? Umur sisera? Apa kan, Bang? Jolo, dang. Adi, lagi putar aja. Kamu karena itu juga. Masuk cair dulu ya. Langsung kita gesek ke sana. Oke, awal dong, orang-orang, habis itu tahu, lur. Nah, olah raya mana pangutan mana ya, tadi mau pulang. Iya, dia sada, dia sada. Ada di buku kita. Buku dokter tadi dia kita. Bah. Deh, mana luar nih? Mana nih, hana dong, cek nih hana dong. Amare di piala kurang kisibaran gor hati untuk gelo tuh deh. Untuk lae do. Au, ala tugel-tugel on. Ala. Gule, gule, serele, ala ni tugel. Aha judulna? Alani Togel. Alani Togel. Bereng ma si amang i di Parjoba. Si Thompson nang so. Ndang, molo boi kirim le, lirikna ho awas ata. Siapa nga Jona, semua orang kalah. Biasa tapi sangana tulang i dang i. Tiada hanya pajumpa itu. Oh, di Jona. Taruhlah di Lojana do, taruh jam 5 pagi mon. Di mana mobilna on? Mur ma imana bagas. Jadi mur ma imana. Ayo bahkan tidak di mobilna. Untuk ima. Ayo masih solang. Atau lama beren. Mantan lang, mantan jomblo. Jana sering na songon beren. Si Pater ba. Nang pulang-pulang dalan iba ikut perasaan. Ah, kale do kong lagi na, yang itu belum. Zona. Itu belum ya. Kamu kan ya, dok? Ah, dok, nah, belum, dok. Ada yang jatuh sama serius kan, nah? Jauh kan? Lawak tuh. Berarti mulak lopot lah. Mulak mau deh, lo Pak Rim. Ibaratnya lagi 50 lagi. Berang nah. Ale au, si mana songon i, Mas? Songon i, Mas. Dari gitu serius, mana keluar ya? Nama beres ini, ini, kan? Minum. Minum. Nga molo mulak be au, embok be si ni. Embok bukan le. Ya. Molo ro pe mulak au. Coba apa coba? Ah, berarti salah suara. Ade. Ganteng naman, di bawah cewek di pangkal. Ganteng naman, di bawah cewek di pangkal. Jadi gitu. Masih 20. Ganteng naman, di bawah cewek di pangkal. Bah, nang tebur kiri bikin kan, betul? Nang tebur bikin sornang ini. Siapa di mana? Ada sebenarnya nang mengul. Habis bisa ngurus lah. Apa? Kena. Hah? Kena. Kok kena kamar mandi ini, Bu? Duduk sewa kamar mandi. Ah, marjai tang baru. Tolu sada. Bener, lo. Ualu opat tolu sada. Ya. Oke, oke, ya, no, apa? Ualu opat tolu sada. Malah sonang kaluar be. Yang bijak nanya nih. Apa yang beda yang baru 100 ini? Langsung. Rasa 61. 61. 761. 761. Ai di do menyelesaikan. Utang 1.000. Bilang ada. Bata datanya naik. Arap ingot i. Aduh, na songon i.